Ini resep pertama kali aku coba dan rasanya ternyata enak banget. Apalagi dimakan pakai nasi anget. Yuk kita masak. Pertama goreng dulu kentangnya sampai matang, dan ini aku mau lanjut goreng kacang panjangnya. Nggak usah lama-lama, cukup sampai layu aja. Lanjut bikin bumbunya, ada bawang merah, bawang putih, cabai merah, cabai hijau. Ini mau aku chopper kasar ya bun, jadi nggak terlalu halus. Nah sekarang saatnya kita masak. Tumis bumbu yang udah kita chopper sampai kecoklatan, tambahin gula merah, penyedap, sama garam. Kita aduk sebentar. Yang pertama aku masukin itu kacang panjangnya biar nanti asinnya merata. Tambahkan sedikit air, lalu aku masukin kentang dan tambahkan saus tiram secukupnya. Aduk-aduk-aduk, masaknya nggak usah lama-lama, dan ini udah matang, Masya Allah. Selamat mencoba, selamat makan siang ya bun.